Nazdar, tady vás vítám u svého videa. Moje jméno je Eržo Auta a dneska si jdeme otestovat auta do hôr. A nepýtajte se, proč mám tak potichý mikrofon. Mám ho pokazený trošku, no. Mám pokazený mikrofon, takže jdeme na to. Jdeme do hôr. Vlastně měl jsem dát mapy, no. Takže teleportujeme se do Mount Sierra, či jak se to volá. A jdeme na to. Jde se na to, počkejte, že mi to načítá vůbec, lebo to načítává dlouho. Tak, jak můžete vidět, tak jsme v horách vlastně, ježišmarja. Jsme v horách. Jak můžete vidět, tak ty cesty vedou do hôr. A jdeme si tady testovat různé auta. Takže potom, kdybyste chceli, tam mi můžete napísat do komentářů, aké auto by se mohlo další vyzkoušet v dalším díli. A začneme, dejme tomu, s bávom, ne, proč ne? Začneme s bávom. Takže takýto pekný bavoráčik, co poviete, no. Jdeme do hor a jdeme testovat. Vlastně v těch... Poviete si, že mám je pomalý, ale vlastně... Já nejsem nikdy pomalý, já jsem taky, že já to ale... Učí se tam, že když si všimnete, máme tady různě prudké zákruty. Proto hovorím, že budeme testovat do hôr, že jakou obrtnost a jak silno vím otočit volantem, aby jsem do zákruty byl v té vysoké rychlosti. Zpátky na cestě. Trošku těžší se mi to ovládá. Nebo pokud jste viděli videa moje, předchozí, tak jsem iba v městě, ale do hor skoro nikdy nejezdím. To bude těžší. Takže tak. Je to trošku zábavnější. Trošku se teda zjel. Bavil jsme si vyzkoušeli. Další, co jsme mohli vyzkoušet, tak je... Nevím tomu toto, co pověte. Dáme si Ameriku. Jdeme na to. Tuším Chevrolet, nevím. Moc nebyl. Jdeme zkusit toto auto. Co to dá? Dává to? Dobre. To byla moja chyba. To byla moja chyba, že jsem nekúkal na cestu. Moja chyba. Sorry. Přešli jsme. Jo, jedeme dálej. Zvědali, co nás čeká dálej. Ta cesta je... To je prudké. Dobre. Co budete? Vyzkoušeli jsme to auto, nedáme si jiné. Asi pověte, že ano. Tak dajme tomu, že ano. Dobre, jdeme na další auto. Další auto, co bychom mohli vyzkoušet, je... Pojďte Ferrari dáme, ne? Dáme Ferrari. Tady toto pěkné Ferrari. Budeme vyzkoušet Ferrari. Ako je na tém, že co to dá. A jdeme na to. Jdeme s Ferrari. A vyzerá to, že... Paráda! Ferrari jede. Škoda, že v takých průších zákrutách to chce trošku zpomalit, ale jede to. Můžeme se potratit trošku, aby to jelo. Prudké zákruty to dává jak nic. A jedeme i je vidět, že mi to jde, aspoň nějako. Dobre. Má bude odbočka, jak tam. Tady odbočka.
Takže spomalujeme. A ideme na ďalšie auto, čo poviete. Musíme stihnúť aspoň nejaké auto tady v tento diele. Dajme tomu teraz Chevrolet, co poviete. Dáme Chevroleta. To je Chevrolet. Docela sa na něho teším, lebo Chevrolet jsem ještě neskúšal. Takže akože ja mimo natáčanie niekedy jezdím na túku, ale Chevrolet jsem v živote neskúšal. V živote ja jezdím prostě Bavoráku väčšinou. To sa priznám, že ja ten výbor jezdím z Bavoráku, ja s inými autami nejezdím. Zabojím to. Napríklad teraz. A ja či spomalujem, lebo sa ich mám tam, že zbavím sa tam, že je strašný. Když Chevrolet má trošku jiné kolese jak Pavo, tak bude trošku driftovat. Ale jde to. Vidíte, jede to správně, jede to tak jak má a nic se neděje zde. A vzhledem to, že toto už bylo testované. Už jsme to otestovali, jak je to za perfektně. Je to perfektně. Teraz bychom mohli dát. Dáme tomu toto, co poviete. Dáme veľké auto. Dáme na to. Dáme veľké auto, nech si užijeme aj s veľkým autem. Docela sranda ovládat, takže jede to perfektně, to po té cestě perfektně, aj keď někdy ujde, ale jde to. Jde to jak má. Potom, keby náhodou, že vy ste chceli ešte ostatné auta vyskúšať z tohoto, tak nezabudnite dať like a odbier. A v ďalšom díle skúsim aj tie druhé auto, lebo teraz sa mi to nechce skúšať. Ideme na Milese. Skúsime ako prvé Mercedes. My máme Mercedesos. A ideme ako prvé skúsiť Mercedes aj z týchto Miles. Keby ste náhodou chceli ďalší díl z aut, ktoré sa nesmí Viem stíhať všetko naraz. Robiť asi Mercedes sme skúsili a teraz co poviete, dáme toto Porsche, dáme toho Porsche, co poviete? Dáme Porsche, co povieme, ne? Dáme tomu Porsche. No ale oznamujem vám, že toto bude trošku ťažké skrotiť, lebo to má strašne vysoký výkon, takže pozor na to. To sa nám bude dosť dobre krotiť, ježišmária. A už teraz je vidieť, že toto bude nadlho, takže toto bude treba aj skrotiť. Že toto auto sa strašne ťažko ovláda. Dobre, trošku sa škrkol, ale nevadí. Ale jedem, hľadte na to.
pekne. Dobre to jede, akože pekne to jede na to, že to je auto na to, že to auto je stavené na driftovanie, je to dobré. Nevidíte sa prečo na driftovanie, ja neviem, čo som postavil na driftovanie. Tam bola 300, bolo to 300. To ste museli určite vidieť, že som 300 skoro. To bola 300, čistá 300 zabila. Neviem, lebo ja som sa bál, že nabúram, tak som mu radšej spomalil a tuším som tam videl prebliknúť 300, neviem. Pokiaľ ste tam videli aj vy prebliknúť tú 300, napíšte do komentárov. Nebojte, ja si všetky komentáre čítam, všetko, nebojte sa. Ja si všetky komentáre čítam. A odpovedám. Takže v pohode. Napíšte. Dobre, už stačí to driftovať sa, to je až príliš silné. Sa mi s ním ťažko jezdí. Tak dáme tomu teraz, co dáme, povedzte, dáme Dodgea? Po toto Dodgeovi dáme potom Ferrari, co poviete, ne? Co mám povedať? Ideme na to. Ja musím vlastne zaradiť. Dodge je trošku vydriftovaný, ale nedriftuje toľko, jak je to Porsche pred. Nie toľko nedriftuje. Ale jede bomby. Na to jede bomby. No ja ešte spomenul to ju zakrútiť. To by sa na tej zakrute reálne vysekal. Co? To by sa na tej zakrute reálne vysekal. Pardon, na koľko tam sa viac. Ale reálne, keď pri tých zakrutách som mal, lebo jak som ho nedošiel, tak na tej predtým sa skoro vysekal. Ale sa skoro vysekal. To sem kúkal. Tady, co jsme si tady přihledky měli už auto, ne? To bylo, máme si auto. A jak jsem slúbil, po Dodgeovi dávame Ferrari, jak jsem slúbil. Já jsem člověk, který můžu si. To je a už 200 kg. A to povedal, jede to. Alebo, ne. Prestil jsem moc. A já můžu to rychlo. Ježišmarja, jsem ty kokos. Vidíte to, kdyby se takto jel s Dodgem, tak jsem vysekal. Když se jel s Dodgem Viperem, tak se takto vysekám pěkně, krásně. Jak skoro s tímto, tu Ferrari. Ale ještě kdyby jsem se vysekal toto. Protože ta hora není celková, tam je dvojici, jakože z mapy, takže tam by som vlastne spadol do rovno. Dobre som sa vysekal. Škoda som nevysekal, som sa tak teraz som sa riadne vysekal, no. No. Tak vypadol som z mapy, čo poviem na to, no. Toto auto sme už skúsili, co keby sme dali toto. Dáme si trošku bávo, dáme si bávo zase. Toto je iná verzia báva, toto nie je to isté. Ne. Proč hovorím, že to je iná verzia báva, keď to je reálne vidieť, no. Ja som trošku... Nic no, tak nic no, som ticho. Ale jede to. Skúsime na také trošku prudšej ceste, co poviete. Skúsime na trošku prudšej. Ježišmaja, to je... Volant nemám prispôsobený na takéto cesty, no, tak to je taký... No, škrkol som, no. Tak jedeme dál. Vidíte? Skoro som sa, tady som sa zase skoro vysekal, no, tady som sa skoro zase vysekal. Trošku ťažšie s tým bavorákom jezdiť, ale co už, no. Robím to pro vás. Ale takže tak... Ale toto by bolo z toho videa všetko, z tohto videa. Zabudnite zanechať like, odbier, aj zvonček keď tak. A keď dosiahneme 260 odberateľov, tak urobím druhú časť tohoto. A zatiaľ čau!